Punkupi suyawankiman karan. Llaqta plazachallapi suyawankiman karan. Munaspa mana munaspa. Aquí estamos súper emocionados, a punto de ver la película Willaq Pirqa. Hakuchis qhawarimusunchis. Entonces la película trata de eso un poco, de revalorizar o en la película, digamos, hay un 100% de quechua, incluso hay palabras que se han inventado para la película como el Jamaitupi, que es periódico, hemos inventado palabras porque es necesario que entendamos que es un idioma riquísimo, metafórico y que uno puede fácilmente escribir, se escribe en poesía además, la gente piensa en poesía. Los invito a que vengan y disfruten de una hora, 20 minutos de quechua, puro quechua con nuestros valores, nuestro idioma, con nuestros colores, nuestra idiosincrasia, como somos. Noqan kashanikunanqa Willaq Pirqa película qhawaysin. Ah, ya, Ari. Imakunan chaypi kanqa, imapakuna, imata chaypi ruwarayki? Chaypiqa kurrikachayku, kumpaykunawan ima puqllayku, sinita ima riqsimuyku llapan ayllunta. Ah, chayri kunanri ima nispan llaqta masinchiskunata mink'ariwaq Willaq Pirqata qhawanankupaq? Kay pusaq p'unchay diciembre killapi riychis kay sumaq película Willaq Pirqata qhawaykamunaykichispaq. Sí, los invito a todos nuestros amigos cusqueños a venir a ver Willaq Pirqa a los cines. Acá va a estar en el Cineplanet de Cusco. Es una película de la que van a salir con el corazón lleno de felicidad, de sueños, de esperanza. Nos vamos a ver como peruanos de manera más cercana, más igual. Allinchaykikichismi kay rimarisqaymanta llapan wayqiykunata panaykunata Qusqu llaqtamanta y Perú suyuntinmanta huk llaqtakunamanta ima hamuchunku kay película Willaq Pirqa nisqaman porque chaypin rurakuran ari nuqa llaqta umalliq kasaqti kay Víctor Acurio chikuchallaraq kasaspa yaqa wawallaraq kasaspa ari actor hina pay ruraran huk compañerokunapawan chayta llapaykichista waqarikusaykichis kay runasiminchispi llapaykichis hamuychis kay película Willaq Pirqa qhawariq hinaspa yacharisunchis mastarisunchis culturanchista yachayninchista ñawpa machunchiskunaq rimariyninta. Sixtoli, Sixtoli, Sixtoli. Que vengan a ver la película Willaq Pirqa, ¿sí o no? Tienen que venir a ver esa película. Amuchunku, amachu, Nishu sumaqpuni kasqa Sixtoli. Nishu lisupas kaspa, eh? Lisu carnita, rikunkis. Chayqa hamuychis, munaychapunin kashan película. Hamuychis wayqipanaykuna, nishu munaypuni kashan kay peliculaqa. Yuyta hamuspa hamuychis. Asnuchanchistaqa tarimpunima. Estas frases comunes, como las que encontramos en nuestro cotidiano en el Runasimi, podrás encontrar en Willaq Pirqa. Hinachu manachu turay, mink'arikun. Ari wayqey nuqa mink'arikusaq llapan wayqipananchiskunata Qusqu llaqtamanta hina tiqsimuyuntinmantapas hamuychis haykumuchis kay cine kaypipas kashanmi Willaq Pirqa riki kaypi qhawasunchis kay película sutichasqata Willaq Pirqa kaypi tupasun. Wayqeykuna, wiraquchakuna, payachakuna, chikachakuna hamuychis kay pusaq diciembre killapi anke Willaq Pirqa cine qhawayta ama qunqachichu aschallan qullqi haykunaykipaq anchaypi runasimipin qhawanki cinita sinon kisawan sikiykita waqtasaykichis. Imaynan kashan película? Munaychapuni! Hamuychis qhawariku! Ancha munaychapunin kashasqa kay Willaq Pirqa película chayqa mink'arikuykichis qankunapas hamuychis kay pusaq p'unchay diciembre killamantan qallarinqa amapuni qunqasanchischu llaqta masinchiskunata paykunata sumaqta qhawayrisunchis chaypiña tupasunchis hamuychis qankunapas.